Club Junta, building better Africa. Muli bwanji Amalawi konse kumene muli mmawa uno? Ine m'bale wanu, nzanu, wanu, mwana wanu wam'mudzi, Club Junta. Ndingofuna ndisindike zinthu ziwiri zitatu zimene nana Nthanda Nkhumbanyiwa dzulo anakamba ndithu live pa Bangula Community Ground. Apopo panali kuti mpira umene anakhazikitsa wa 800,000 unamaliza kuseweredwa. Yeyutu tinacheza naye, atolankhani tonse tinamuyitana pambali kucheza naye, kumufunsa ndi mmene wazikonzetsera ku kusewera ground yake kundale, komanso ndi mmene akuyionera tsiku imene kumatchedwa kuti 6 July, Independence Day. Nthanda anafotokoza ndithu mwa straight, mopandanso kuzimbaitsa, kunena kuti 6 July ndi tsiku limene ambiri mwa ife timayitenga ngati ndiyosangalalira ufulu, koma tikayang'ana ufuluwo ukuthekadi? Tisamakhale ngati kuti mwina ndi Malawi yekha amene amasangalala nkhani ya ufuluyi. Tiyeni tione maiko anzathu azunguso ali ndi masiku awo amene amasangalala kuti anayambapo ufulu wawo. Ndiyeno tikayang'ananso maiko ena mu Africa muno omwenso amasangalala za ufulu wawo, ndiye tidziyerekeze tokha ifeyo wa Malawi, kodi ufulu umene timausangalalirawo ifeyo uli pati, eh? Chifukwa tikati tiyang'ane, tikapeza kunena kuti ingakhale ku nkhani ya zaulimi zomwezi tili pansi kwambiri, eh? Tikayang'ana pa nkhani yokhudzana ndi ma development, zitukuko, tili kutali, kumbalimbali kwenikweni, eh? Tikayang'ana even ngakhale nkhani ya masukuluyi, tili kumbali kwambiri. Tisayang'anenso zokhazo, tatiyeni tione ineyo sukulu yanga ndinaphunzira pa mtengo, eh? Pansi pa mtengo, mipando yathu, aphunzitsi athu a Madam Mtepheya pa Magoti Primary School nthawi imeneyo ankamatiuza, "Mawa mukamabwera munyamule miyala mudzakhalire ngati mipando." Ndipo timanyamuladi, eh? Pafupi ndi pa Makwisapo panali chibuilding china chake chinagwa, ndipo timakatola zidutswa za maduka amenepopo kumakayesa mpando ku sukulu. Nthawi imeneyo tili standard 1 mpaka na standard 2 tagwiritsa ntchito miyala pansi pa mtengo. Standard 3 tagwiritsa ntchito miyala nawo mwana wanganso ali pa Magoti Primary po akuphunziranso pansi. Then panopa ndizimuuza kuti eni tili pa ufulu? Hayi, nu ufulu wake uti? Ndiyeno ana Nthanda Nkhumbanyiwa sanayiphonye, sanalakwitse ponena kuti tileke kumakondwerera kuti basi ndi tili pa ufulu, ndi bwino tsiku ili tingolisandusa ikhale tsiku lolira, kulira mavuto atichulukira. Yes, tisayang'ane kuti boma ili lokha iya imene tili nayoyi, koma tiyang'ane maboma onse amene tabwera nawo mbuyomu, eh? Maboma onse amene tabwera nawo mbuyomu, chimene apanga iwowo pa zitukuko zimene apanga, mukapeza nena kuti zitukuko zambiri zapangidwa m'manyumba mwawo, anawo kuwatumiza kunja, iwo akadwala kupita kunja, koma ifeyo tikadwala kupita kuchipatala tikapeza nena kuti kulibe mankhwala. Ende anapereka chitsanzo chipatala cha pa Sorigin, anaperekanso chitsanzo, eh? Phokera iliyo kufika Mphokera muja ukapeza nena kuti kupita kuchipatala mankhwala kulibe. Fikira pa Sorigin, kupita kuchipatala mukapeza kuti mankhwala kulibe, akulemberani ndithu kapepala kuti ayi, pa zateremo pitani ku Clicks kapena ku pharmacy ina yake kuti mukathandizidwe nkhani ya mankhwalayi. Koma chonsecho mukumazitchula kuti mukutha zaka 61 muli pa ufulu. Kodi ufulu wake ndiye uti? Ufulu umangodzivutikirabewo? Chabwino, mukachoka panopa inuyo, eh, loko cha mvula ivute, mukapezeka kunena kuti ulimi mukalikabe kuti murani mukolole, nkhani yake mvula yavuta. Kuti tikanakhala kuti ufulu taugwiritsa ntchito bwinobwino, by now timayenera kudziwa ndithu ma irrigation system, eh, nkhani ya ulimi imwe zitapita nayo kupatali. Taonani, China nali yosauka, eh? Zambia nali yosauka kuposa ifeyo Amalawi, ndipo ife tinaliko pabola. Koma panopa ndalama ya China ndi katundu baba, yakuliratu. Ndalama ya Zambia ndi katundu baba, yakuliratu, mwapikisana ndi dola, eh? Panopa tikuposedwa ndithu ndi Zimbabwe yeniyeni. Zimbabwe kuti tinkayiposa kalero, koma panopo anadutsa. So ifeyo sitikuyenera kumasangalala nkhani ya ufulu. Za ufuluzi tiye tiyasiyire anzathu amene anachita bwino. Tiyeni mukaone Zambia, tiyeni mukaone Tanzania. Yathu inali pasi. Tanzania ndi kwa ndalama ya ku Tanzania ndi ndalama yathu kwacha. Kwacha yathu inali ndi mphamvu, koma panopa Tanzania iya yasinthikiratu. Kuyang'ana atsogoleri amene alamulira ku Tanzania, aja Magufuli anamwalira aja, amachita bwino ndipo anthu amachitanso kusimba. Tiyeni tionere ifeyo tsopano chimene tapangapo ndi cha. Ndiye ineyo ndili panopa lero lino kutsikimiza kapena kugwirizana naye Nthandayo zimene wafotokoza dzulo. Ndipo iyeyo anasindikanso nena kuti Amalawi, ngati kuli kotheka, tiyeni tisinthe kaganizidwe, tisinthe muzochitika. Panopa tisayang'ane Nsanje, Lalanje yokha, koma tiyang'ane Nsanje ndi Chikwawa yonse. Ineyo mmene anafotokozera iyeyo eti kuti ine monga Nthanda, khumbo langa ndilakuti Chikwawa, Nsanje isinthe, chifukwa Chikwawa, Nsanje ikasintha, ndikuti ifeyo asena amang'anja tikamalowa ano mtaunimu sitingamanyozekenso ngati mmene zikumakhalira masiku ano kapena kuchokera kale. Kukhala kusintha. Ndi fundo ndithu yomveka, ndi fundo yomveka kumvekeratu kuja, eh? Ndiyomveka ndithu. Chabwino, tiye tiyike ndale ukoko, koma mwana uyuyu nthawi zambiri wakhala kupanga zinthu mumafuna kuti ayi, Nsanje, Lalanje, komanso Shire Valley yonse ikhaleko ndi image ina yake yabwino, ikhaleko ndi maonekedwe ena ake abwino. Nkhani za zitukukozi, tangoganiza inuyo, mwana mwana ngati amene uli zaka 30 sanakwanitse ya kumatcha ndithu uyu, yekha, pachisena timati yekha tinga tinga tingati kwenda kweko unabomako kakutulisa kwekule kuti imwe mukani mukugona se kwathuku onaniwo. Ayi, musagone ayi, inu abomano mukugona kwambiri, tadzukani, kwathuku simukupenyako, kwathuku simukuthandizako iyayi. Kodi tonse ifeyo kunoko ku Malawi titati tadzuka ngati choncho, mayidzidzimusa boma, osati zidalira achina Boni Kalindo okha, osati zidalira achina Mtambo okha, osati zidalira achina Namiwa okha, osati zidalira a Lyton Mangochi okha, ayi, osati ti tonse Amalawi nkudzuka ndithu kugwirana manja kuti ayi, boma mukugona, taonani izi mdziko muno muli motere. Tonse ndithu kuyiwukira boma, osatengera kuti ayi, ine ndimakonda chipani cha MCP, ine ndimakonda chipani cha UTM, ine ndimakonda chipani cha DPP, ine ndimakonda chipani cha UDF, iyayi. Tonse basi kukonda Malawi, not chipani. Tiye tikonde Malawi, not chipani, not munthu, koma tonse tikonde Malawi. Do you think kuti tingamapitirize kukhala moyo umene uwu, moyo wathu mukuona ngati ungamapitiribe kukhala basi moyo wotere umangodziyang'anira pansi, moyo wotere umati kupita yoyo ku South Africa, Mozambique yomweyi, Mozambique imo ndithu, pita Mozambique imo amachita kuti nyoza ngati kuti chani, mata Malawi yonse, Malawi yonse ngati yakongola ndi Blantyre yamokha basi, kwina konseko ndiye dzisere kwete, eh? Guys, takuganiza ndi Mozambique yomweyi ndithu, ikakhala nkhani ya ma transport, ndiye ntione misewu yawo. Inde, misewu yopoyiranso ali nayo, koma sitingafanane nawo yayi. Even mashopu amene, zija zadongosolo, mabizinesi awo kona kunoko tikumalawi kunoko anthu ena timathawa kupita Mozambique. Chisanzo chake ndi ineyonso, timapita Mozambique amanga business. Nkhani yake kukana mchitidwe umene uli m'Malawi munomo. Malawi munomo opanda ma connection, loko connection ukhale nayo, connection ukayipeza, connection ifunanso connection kuti connection yo igwire bwinobwino pa connect ipo. Ah, ino tiye tizione bwinobwino izi. Corruption afika pena, inde, andale waso afika poti chaira, inde, koma ife Amalawi tonse titadzuka ngati pena amadzukira Thanda, ngati pena amadzukira a Bon Kalindo acha, tonse kupangana support kuti tiyeni tigwirane manja, not chipani, koma ngati Amalawi. President ujayo ndi nduna zipezeka kuti ali okha, asilikali onse kukhalanso side ya Malawi, not kukhala side ya boma. Apolisi onse, amaziphunzisi, ngati kuli anthu ena amene amasokoneza zisankho, ndidi aziphunzisi. Aziphunzisi amati basi ikafika nthawi ya zisankho, mwakalosa munthu wachikulire wafika, "Ine ndikufuna kuvotera," chisanzo cha abeti, "Ine ndikufuna kuvotera MCP," ndiye ndipati amakamulozera ano pa DPP, amakamulozera ano pa UTM, amakamulozera. Maziphunzisi wanendiye ena ena. Tinati tonse tigwirane manja kana Malawi, Malawi akhoza kusintha. Ine kwa lero ndisiyire pompa. Pangani subscribe pa channel cha ine Club Tutor kuti zambiri samakuphonyeni. Iyo inali nkhani yomwe Dada Nthanda Gombanyuwa, shadow MP wa chipani cha UTM, analankhula dzulo kuti ayi, Malawi sakuyenera kumasangalala 6 July koma adzilira pa 6 July pa, chifukwa mavuto sanatithere. Usamundawo tinawo be, ndipo usamundawo tikupasana tsopano tokhatokha. Azungu aja tinakwanisa kuwathamangisa, tabweresa mzungu wokonza tokha amene ali politician. Club Junta, building better Africa. Tsatsani malonda anu pa machanelo awa: Makosana with 100 plus subscribers, BS Malawi with 100 plus subscribers, Hot 265 with 90,000 plus subscribers, Sam Mavita with 100 plus subscribers, AMTV Malawi with 50K plus subscribers, Malawi Trends TV with 50K plus subscribers, Dreams Media with 20K plus subscribers, Mpongwe Pongwe with 80K plus subscribers, Club Junta with 40K subscribers. Komanso Umata Daily with 10K plus. Ndipo mutha kutipeza kudzera pa Malawian YouTubers Association, Maya. Uthenga wanu udzafikira anthu oposaposa 500,000 pa tsiku. Tilumikizeni kudzera pa imelo iyi: officialmaya265@gmail.com. Kuteka sosimuli pave musamango kalama.